pasisyan tayo. Ikatlo ng Domingo ng Pamanyubling Nebye. Panandaman tayo po yung presensya ng ginubusal tamo. Kan maging mabungay at makabaldugan ng kiyakatamo pag masusi, ay katanda ko yung magisan metong karing panalangin at pamagkanto. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan ng Danding Davidian family, makapasubaling kapag nasa ng Bok Iglaw, para karing magmasusi karing karelang kebaitan, lalong-lalo na yung Despimindar Lange, at para karing Kaladwada de Carmen, Virginia Amauri Sr., Julieto and Maria Ramil Felix, at ding Maldang Kaladwaking Purgatorio. Pakiabeta mo kung yan iking pakiabeta mo kung yan iking dalita pang. Hallelujah.
King lagyoning iba, ampuning banal Espiritu, Amen. ing Ginoo manatili ake kayo. At kaya kan timurin. Kapatid, ang muling pagkabuhay ni Jesus ang naging sandigan ng pagpatotoo ng kanyang mga alagad. Isusugos sila ni Jesus para maging mangingisda ng tao. Inihanda niya si Simon Pedro, ang pinuno ng pangkat. 3 ulit na tinanong ni Jesus si Pedro kung talagang mahal siya nito. Tugon na rin ito sa 3 ulit na pagtatuwa niya sa mga sandaling nagdurusa si Jesus. Hindi umasa si Simon Pedro sa sarili niyang lakas, kundi buong pagtitiwala sa Diyos ang kanyang pinairal. Kapatid, adwan taking Ginoo, ing ibangon na katamu, kapamilatan ning pamamatawad na karing sablatang kasalanan. Iyagas ng ining menan ing kapanisyan, magkumpisal ko king Dios, at kay kayo kapatid, uling may kasala ko king bina, king isip, amano at dapat. Ulinita ipanigapuku kang Santa Maria Kapilan Mang Berhen, karing sablang anghel ampon santo, at kay kayo kapatid, ipanalangin niyo king Dios aginotamo. Ing Dios, amayupayang tutu pakalo na katamu, at king pangpatawad ring kasalanan tamu, idala katangan sana king bie alang angga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, nuyapin anti kayaliwa at kabandiing bimo, nung atin kaming maragul a kamalayan, king pangatyo na busalming Isus, anak mong sinubling mibye. Pagkaloban mo king sapat alugod at kasal pantayanan, banakit miyang tatahid at mamantabi king kikaming komunidad, king dalan ning pamidamayan at katuliran. Paramdam mo ke kami, ing kiyang pangatyo putang balamuwari, imamunga ing obrat mit pagmamalasakit. Paramdaman mo kayabi miya, karing pibali-balemi, at pamisulu-sulu ning pamilya. Pagkaloban mo king ganap, akamalayan, king pangatyo na busalmi, putang mititipon kami, king panalangin, at king Eucharistia. Uling kanita, sisikan kami sa saya kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat, king libro, ring dapat daring apostol. Pengot nanan nala, ning pekapun ding pari ring apostol. Ngana karela, maikpit na kayong titwan, kintuk nang na kayong tuturo, tungkol king lagyo ning taong iti. Lawan nyo nung nano ingke kayong depat, kinalat yun na king mabilog a Jerusalem, ingke kayong tuturo, at buriyo pang iparsala kaya kami, ing pangamatena. Nga nang mekibat Pedro at dengaluwang apostol, kailangan ing pamitwan miya ing Diyos at aliwaring tao. Ing Diyos daring kaya katamong makatwa, pepasublian neng niye Jesus. Kay batyeng pinaku king krus, tinasne ning Diyos king dane ng wanan. Ban maging pamuntok at talapagligtas daring tao. Ban kanita, mika oportunidad lang makasisi ring Israelita at tanggap kapatawaran karing kasalanan da. Testigo kami tungkol kareting bagay at ang timuring ing banal na espiritu, ing regalong babyena ning Diyos karing mapamintu keya. Titwanda, ena magsalitang pasibayo king lagyo ng Jesus at layon dalang binulos. Meko lang kitmuanan tula ring apostol, king harapan ning konseho. Uling ila may yakit lang karapat dapat dumalan kaligaligan, king lagyo ng Jesus. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat, ing pakibat tamo. Pupurianda ka, o Ginoo, uling niligtas mo ko. Pupurianda ka, O Ginoo, uling liligtas mo ko. Pupurianda ka, o Ginoo, uling niligtas mo ko. Emo pepayon tulot, ing tumulala, king kakong kapigwan. Ding ka na akong kalaban. O Ginoo, niligtas me ing beko king kamatayan. Emo ko inabe karing padulong na king kutkutan. Pupurianda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Pagkantayang kapurian ning Ginoo, ikong sablang tapat. Eyo kakalingwan pasalamat king lagyo ng banal. Saglimo ing kayang wa, kabang-kaba ing kayang ganaka. Kares ning begi mapalyaring ating luwa, dapot datang ing tula. Pupurianda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Pakiramdaman mo ko sa, o Ginoo, at malunos ka kanako. Ginong saupan mo ko. Inalilan mong pamanerak ing kanakong pamagsalbat. O Ginoo, kakong Diyos, parati kong pasalamat kaya ka. Pupurianda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Kaduang pamamasa. Pamamasang iba't king libro ning kapahayagan. Ako iwan, mi kametong kong pamipatilip at dimdam ko ing siwala daring dakal at laksa-laksang anghel. Makapadurot la king trono, karing nga patamabyele langan at karing makatwa.
ngarang magkantang masikan. Ing korderong petera, karapat dapat yang tanggap upaya, pibanjan, kabiasnan at sikanan, dangal, ligaya at kapurian. At dimdam ko lang magkanta ring lelangan na yatsubanwa, king yato, king lalam ning yato, at dingatsu king dagat, ding sablang lelangan king mabilog asikluban. King makaluklok, king trono at king kordero, miyabye ing dangal, ligaya, kapurian at upaya ang gaking kapilan paman. Ngarang may kibat ding apat ang mabye lelangan. Amen. At migsakabla ring makatwa at simbande. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Kristo sinublineng mebye, ang ginurong sa belang lelangan, pepakit siyang pakalulu ka ring sa belang balayan. Ing Ginoo manatiliya kayo, At kaya kan timurin. pamasa king mayap abalita agpangkang San Juan. Ligaya kaya ka o Ginoo. Pasibayo yung pepakit ni Jesus karingalagad na king pampang ning dagat-dagatan ning Tiberias. Pepakit siya king anting kaniting paralan. Miyabe-abela ris Simon, Pedro, Tomas, ing mayayaw sa kambal. Nathaniel na tao Kana, Galilea, ding anak ng Zebedeo, at ding adwa pa karingalagad ng Jesus, nga nang sinabing Simon Pedro Karelo. Manasan ko, Tuki kami kaya ka nga na naman kang Simon Pedro, may kolat sinakiking bangka, dapat lalangarakap na anumang asan king kabukas sa ito. Anyang saslag na ingaldo, at si Jesus king pangpang, dapat era kilala regalagad king yay Jesus, nga rakalera. Anak, atin kayong gikwa, Hala, nga nang may kibat, sinabi na karela. ibaldugye ing lambat king dani ng wanan ning bangka, at manikwa kayo. Bildog ding lambat at ereag yung isaka uli na ning keraklanding asan. Nga naningalagad, apakamala ng Jesus kang Pedro, ya inginu, panamdam ng Simon Pedro, king ya pala inginu. Sinulod yung imalan na uling lubasyo, at linuksuya king danum, dapat sinadsad lang makabangka king pampang di nga aliwang alagad, at guguyod de ing lambat amit nung asan. Ela masyadong malawot king pampang. Mga dinala na yarda mo ing dayuro. Kasakara king pangpang menakit lang uling may babaya at asan na makakaderang ampong tinapi nga ng Jesus Karelo. Magdala kayong mapilan kay ni karingasan aarakapyu. Inya sinakaya king bangkay Simon Pedro at ginuyod niya papunta king pangpang king lambat amit mong mga ragulayasan. Dinalan la at 53 ganagana. Eya mesira ing lambat agpang agyang marakal lang nga ng Jesus Karelo. May kayo kay ni
at mag-almusal kayo. Dapo talang metong man karelo amengangas kinutong keyo nung ninuyo uling baluro kingyaing ginung. Linapit ti Jesus at kinuwani ing tinapi at binyene karelo at ang timurin dingasan. Itiya yung tatlong pamipakit ng Jesus karingalagad kaybat ng sinubling mebye. Anyang may kapagalmusal na lo, kitna ni Jesus si Simon Pedro ngano. Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko maygit kareni? Wagino balo mo king kaluguranda ka. Nga nang may kibat Pedro, sinabi ng Jesus, Pakanan mo laring kakong biserong tupa. kitang ng kaduang ulit, Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko? may kibat yo'y Pedro. Wagino balo mo king kaluguranda ka. Nga ng Jesus, Ingatan mo laring tupa ko. kitang naging katlong okdo, Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko? may lungkot yo'y Pedro uling, may katatlo na kitang kaluguran mo ko, at may kibat yo. Gino balo mo ing sabla, balo mo king kaluguranda ka. Sinabi ng Jesus, Pakanan mo laring tupa ko. Ing katutuan sasabihan ko keka, inyang kayanakan ka, ikaing niblas king sarili mo, at lalakad ka nung kabisang munta. Potang matwa ka, iyat-iyat mo laring gamat mo, at aliwaya ing niblas keka, at midala keka king lugal, ay ka bisang munta. sinabi na itiban, ipabalo na nung makanano yung mati Pedro, at munye kaligayan king Diyos. Pangasabi na niti nga ng Jesus, Tuki ka kanako. Kapatad, ing mayap ng balita, ning kikatang kaligtasan. kapurian kay ko, Kristo. Pakanan mo laring tupa ko, tuki ka kanako. May dalawang pangyayari sa aking buhay na hindi ko makakalimutan. Una, last February 11 ba yun? Ng fiesta ng Lourdes. Nagpunta ako sa isang kaibigan kong abogado sa Angeles City. At this lawyer is also a lay minister, AMDC, sa isang parokya doon sa Angeles. Nagpunta ako sa kanya dahil may hiningi akong legal assistance na nagpagawa ko ng SPA, Special Power of Attorney. Nang umaga nagpunta ko doon, sabi niya, Among, anong intention ng SPA? And ano ang buri mong maisulat? Sabi ko, ganito. Tapos sabi niya, sige Among, babalik ka ng 2 o'clock dahil i-draft ko pa, then at 2 o'clock i-finalize natin. Nang 2 o'clock, nandun ako, pinabasa niyang draft, pero hindi ko nabasa in detail dahil medyo mabilis. Sabi ko sa kanya, Attorney, yung request ko na ganitong phrasing, nandito ba? Ang sagot ni Attorney, Among, 44 years na po akong nag-practice bilang abogado. Alam ko na yan, nailagay na dyan. Para akong napahiya. But at any rate, I had to eat my pride because in legal matters, hindi ko yan expertise. Pangalawa, doon sa isang village sa Angeles, minsan, nag-exercise ako ng walking in the morning at around 5:45. Meron kong dalawang kaibigan, yung isa, retired police with the rank of general, graduate ng Philippine National Police Academy of 1983. Yung isa naman ay isang kaibigan kong negosyante na this businessman
medyo 71 years old na. Pero sa kanyang pagiging 71, minsan sabi ko, yung edad, hindi basihan na yung tao ay mayroong sense of maturity. Yung hindi naman absolute, perfect maturity. But yung pag-appraise ng mga bagay. Why? Isang beses na nag-walking kami, sabi niya, without mentioning the name, sabi niya sa akin, Among, yung isang kandidato yan, na pagka-vice president, walang kaapil-apil. Bakit walang apil? Kasi walang kabuhay-buhay siya. Sabi ko, di ba ito siya ay isang lawyer? Di ba ito siya ay nag-obra dyan sa isang Kailangan ba talaga na you have an appeal na ikaw ay gwapo, ikaw ay charismatic? Kung ating tingnan, si Abraham Lincoln, kung basihan lang sa pagkagwapo, he could not make it as former President of America. Kapatid, ba't nasasabi ko ito? Dahil itong ating ebanghelyo sa 3 linggo ng muling pagkabuhay. We have to consider the Gospel of John, na iba kaysa ibang Gospels of Matthew, Mark, and Luke. The 3 are called Synoptic Gospels. Si Apostol San Juan, the Evangelist, yung kanyang pagpresenta sa nangyari sa buhay ng ating Panginoon ay may maraming simbolismo. Una, sa ating narinig na ebanghelyo, di ba? Ito silang mga apostoles ay mga mangingisda. Although, this is the 3rd time na nagpahayag si Jesus. How come Simon Peter ay parang hindi siya sumunod or talagang sa kanyang misyon? Bumalik siya sa dati niyang hanap buhay bilang mangingisda. He had been called by Christ to become fisher of men. At tingnan niyo itong simbolismo. 7 sila na nagpunta sa laot para mangingisda. And the 7 is a number of perfection. Pangalawa, nang si Jesus ay nagpapakita sa kanila, yung minamahal na alagad si Juan ang nakakilala sa ating Panginoon. Tingnan mo yung symbolism na ginawa ni John Evangelist. Sabi si Simon, dahil hubad, nagsuot ng damit, tumalon sa dagat. Di ba very absurd? Kasi kung ikaw ay tumalon sa dagat, dapat huwag kang magdadamit or whatsoever. Perhaps your attire is for swimming. But you have to consider the culture of the Jews. Dahil sa kanilang kapanahunan, kung ikaw ay haharap sa isang tao, dapat you should be properly dressed. So, to jump into the water was just a symbolism. But the message there is, si Simon Pedro lalapit sa ating Panginoon. So, he had to be properly dressed kahit siya tumalon sa dagat. That's the symbolism. At sabi pa dito na maraming isda ang nahuhuli. And why did John Evangelist mention 123? Bakit hindi 163, bantay bata? Dahil po yung 123 ay tumutukoy po sa complete species ng mga isda sa time ng ating Panginoon, that there were 123 species. So ibig sabihin, kung ito ay nahuhuli na mga uri ng isda, yung lambat, which is the symbol of the church, or yung bangka ni Simon Pedro, would be a symbol ng simbahan na dapat ang membro ng simbahan, hindi lang po isang uri ng tao, but universal. All races, all gender, all types of people.
Hindi lang po sasabihin na ang membro ng simbahan ni Jesucristo ay mga intellectuals, mga mabiyasa, mga mayaman, but all types of people. That's why the term ng ating simbahan, sa turo ng ating simbahan, the Second Vatican Council, sabi, the Church is the mystical body of Christ. At sabi din dito that yung lambat hindi nasisira kahit sa dami, because the net as a symbol of the church ay katuparan po sa sinasabi ni Jesus that no power of hell could destroy His church. Then dito sa Ebanghelyo, inanyahan ni Jesus yung kanyang mga alagad ng isang pang-almusal. Bakit ba siya ay mag-aalmusal pa kung si Jesus ay muling nabuhay? So that to erase that concept na sabihin, baka si Jesus na muling nabuhay ay isang multo lamang. But no, si Jesus na muling nabuhay ay totoo. And after the meal, ito na pong mahalagang mensahe na si Jesus nagtanong kay Pedro kung si Pedro ay totoo bang umiibig sa kanya. Di ba may kasabihan, one word is enough for a wise man. So kung tanungin kang paulit-ulit, parang it is an insult, parang walang tiwala, perhaps. Dahil si Simon Pedro, kung ating tingnan, he was an impulsive apostle or disciple. Nandoon sa bundok Tabor, na nakita niya ang kaluhatian ng ating Panginoon, sabi niya, Lord, dito na lang tayo, magawa tayo ng 3 kubol. Sa huling hapunan, nang si Jesus ay nangaral tungkol sa kanyang kasakitan, sabi niya, Lord, kung saan ka, sasama ako sa iyo. Pero nang si Jesus ay nandun na po sa harap ni Poncio Pilato, nilitis si Simon. 3 beses tinanong na, di ba alagad ka ni Jesus? 3 times he denied our Lord. So the symbolism here, perhaps, kung 3 beses siya tinanong ni Jesus, dahil Jesus wanted to restore Peter of his faults and failures. Pero hindi lang po ganun. Sa turo ni Pope Benedict XVI, sa isa niyang pagpaliwanag tungkol sa Diyos, sa kanyang mga sulat, sabi niya, 3 beses tinanong si Pedro dahil there are 3 types of love. First is eros, physical, and that erotic love, yun po ang pag-ibig ng pag-aasawa. Pangalawa na uri ng pag-ibig ay filial. That is the love of friends, the love of parents, or pag-ibig na parang based on friendship. But the third type of love is agape. Ano yung agape? That is a sacrificial love. And such sacrificial love ay ipinahayag po ng ating Panginoon na sabi niya sa Ebanghelyo ni San Juan, no greater love one can give than to offer His life for His beloved. So, agapeic love is sacrificial love. So, ibig sabihin, kung si Simon Pedro ay sa tanong ni Jesus, minsan yung sagot niya ay perhaps on filial level, but gusto ng ating Panginoon na ang tugon ni Pedro would be agapeic love, na si Simon Pedro ay handa na pong mag-alay ng kanyang sarili sa pamamagitan ng paglilingkod. Feed the lambs, tend the lambs, feed the lambs. And take note, itong mga tupa, hindi ito tupa ni Simon Pedro, but tupa ng Panginoong Hesus. So kapatid, kung ang Diyos
Yung pagtanaw niya sa atin, sasabihin, one strike policy. Ano ibig sabihin ng one strike policy, Among? Meaning, isang pagkakamali, isang pagkakasala, pak, disqualified ka na bilang alagad. Hindi po ganon ang Panginoong Diyos. Sa ating pagiging Kristiyano or pagiging alagad, even sa buhay ni Apostol Simon Pedro, kahit po siya ay nakukulang, may pagkukulang kahinaan, siya pa rin ay pinili ng ating Panginoon na maging leader, unang papa ng ating simbahan. So that's why, kung babasahin niyo sa Ebanghelyo, sa listahan ng mga apostoles, Simon Peter's name nasa una. At tingnan ninyo, palaging sinasabi na si Jesus nangangaral, ginagamit niya ang bangka. And the owner of the boat was Simon Peter. So kapatid, ito ay paalaala na sana ang ating ding pagtanaw sa ating mga leaders. Well, wala namang perpekto, but sana totoo, ha? Hindi po yung leader na pangako sa'yo, pati langit, ipangako daw. Anyway, nasa atin yan. So, mga kapatid, let us really pray, discern, and ask God's enlightenment. Dahil ngayon, April 30 na po. Bukas, May 1. And yung ating anticipated Mass, Misa po, ng third Sunday of Easter. Kung dito sa ikatlong linggo, si Simon Pedro ay tinanong kung iniibig ba niya si Jesus, next Sunday, tugmang-tugma. Because the fourth Sunday of Easter is Good Shepherd Sunday and the Sunday for vocation. So, sana huwag lamang po tingnan yung appeal. Walang kabuhay-buhay itong taong ito. Walang kabuhay-buhay. Sana tingnan natin yung kanyang track record. Sabi nga, we will do a background investigation. Kung talagang pumili kayo, so be it. We respect, or I respect. Pero sana naman, galing sa konsensya, galing sa puso. At sana, tulad ng mga alagad, the whole night, sila ay nangingisda o wala silang nahuli. Because without God, we are nothing. But with God, let His teaching, His will be done. Ayon sinasabi dito sa unang pagbasa, na sabi ni Apostol Pedro, naging matapang post-resurrection, post-Pentecost time ng mga alagad, na sabi ni Simon Pedro, dapat namin sundin ang Diyos, hindi ang tao. So kapatid, let's pray and offer this Mass for our guidance and enlightenment, for an important matter or gawain natin this coming May 9. May God bless us. Talakad tapo sa salpantaya ko King Dios. Pang mayupayang tutu, lina lang king banwat yato, at kaya sa Kristo ang anak ng bugtong nga ginutamo. Tengagli king upayaning banalay Espiritu, mi bait kan Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayong Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya ka rin mete, king katungaldo sinubliyang mebye, pepay tasya banwa makalukluk naning Diyos, sigpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, banmukom ka rin mabiyempon may nga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king Pamisamakdig Santos,
king pangapatawad da rin kasalanan, king pangasablirang miyering mete, at king biyala nanggo. Amen. Manalangin tamo king ginutang Hesu Kristo, para karing sablang patutukeya, king karelang biye at apostolado at nga tamong sumabi, sinubling mi biyeng Ginu, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Sinubling mebye, Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Ginoo ding apostol mo, menasanla ke bukas at alalang arakap. Papanatilyan mo ing tetaganding sablamong apostol, ngening kasalukuyan, amagobrang balamuwari alang bunga, inya ngaming manalangin. Sinubling mebye, Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Ginoo era kaya kilala ring apostol, maralas emyakakit tingatsuka, dinan mo kaming kamalayan ningatsukang kaya bemi, inya ngaming manalangin. Sinubling mebye, Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Ginoo ngening kasalukuyan ing lambat ning Santa Iglesia, kakatmuyang pasibayo karing taong iba't king mabilog gayato. Emoy paintulot ing magisiya ing lambat, nune dinan mong lugal ding sabla, ipanalangin mi keka o Ginoo. Sinubling mi biyeng Ginu, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo antimurin ngening kasalukuyan, karing dakal alugal, ding tubod mo mibabalan lang magsalita king lagyo mo. Pamintuan da kasana ring kekang talapatuto, imbes na ring tao, at ipanaral deng alang takot ing kekang amano, ipanalangin mi keka o Ginoo. Sinubling mi biyeng Ginu, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo ring alagad mo usigan dala naman ngening kasalukuyan, yugsero king sukulan at labis panasakitan. Dinan mong tetagan maging tapat at mibata king karelang kasakitan, kambening tula, ipanalangin mi keka o Ginoo. Sinubling mi biyeng Ginu, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo ding komunidad ming Kristiyana, kaya bening kabilugan alelangan, at danan da kasanang ligaya, dangal at kapurian, ipanalangin mi keka o Ginoo. Sinubling mi biyeng Ginu, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Sinubling mi biyeng Ginu, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginu, mayap ing atyo keketing kayabi mo, ing kaming sikanan at tula, ngenit manggaman kapilan. Amen. Manalangin kayo kapatid, manamang daon matanggap yarapan ng Diyos, ibang mayupayang tutu. Tanggapan niya saning Ginoo iting taon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligayan ng kiyang lagyo, king kaya katangi ka sa plala ng mabilog ng Santa Iglesia. Uy paming miglalang, tanggapan mo riting regalong iba't king kekang iglesia, ing maragulatulang pigkalob mo ke kami merasana,
king kayang kaganapan karin banwa, ipagkaloob mo iti kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Inginu manatili kay kayo, Kaya kang timurin, yat na yoring puso yu. kaya't nano king Pasalamatan tayo inginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunipin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dahil makarino ipa Diyos king alang hanggat lubos mayupaya kapamilatan ng Hesukristong ginumi. Pupurianda ka king lubos maragulatula kaniting panahon ning pamanyubling mibye. Inyang ikristo miging sakripisyo paskwal miya. Yapam mo rin ing kay kaming pari, ing kay kaming talapamalitan, aparating para king kapanakan mi. Ikristo ya ing biktima ay namate kapilan man. Ing kordero amisan metena mabibiya manggaman king alang-angga. Ing tula ning pamanyubling mibye. Babayo ne ing mabilog ayato. Kabang ding sablang koring anghel karin banwa. Dat ming kekang ligaya lang makiwalantok ng babiye kapurian keka at ngaming kakanta. Hosana, Hosana sa kataasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Inagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kataasan. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Tunay kapin banalo ipa, ikaing panibatan ning sablang kabanalan. Ulinita, pagpalampu mi, pabalaan king spirito mo ban para kekamalang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bay menuperas at kamatayan, kinuha ni ing tinapi, pasalamat ya keka, peraso ni binikaring kiyang disipulong ngana, tanggapan niya iti ikungan at kanan niya, itiya ing kanakong katawan, amidaun para kekayo. Makialman kay bati nga punan, kinuha ni ing kalis, pasampasalamat keka, bing kalis ka rin kiyang disipulong ngana. Tanggapan niyo iti ikungan minom ko kaniti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayat alang anggang tipan, ami ubu para kekayo, at para karing sablang tao, banketa mi patanlaring kasalanan, dapat niti bilang kapigaganakan kanako. Ipasiyag taya ing misring kasal pantayanan. Inya ngay ni gaganakan mi o ipa ing kamatan ng ibining anak mo, tapos ititinapin ng beting kalis ng kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing pipanatalakad arapaman sumuyo keka. Mapakumbaming pagamsarang ni sulusugatan ng Kristo,
Tipo na kami anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mo ipang Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, manmiganap yaking lugod, kambi ng Francisco, kaming Papa, at Florentino, kaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganaman ding kabdat ng subling miye, at ding sablang miyangom na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan kamang karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya binang Maria, ing birhin inuning Diyos, kaya binang San Jose, ing esposo na, kaya ring apostol at ing sablang santo, at inupad king malmong kaburian, kikaban ning panahon, purianda kat paligayan kapamilatan ng Isu-Kristong kekang anak, king kapamilatan ng Kristo kambinat kaya, ibang mayupayang tutukagom ning banal Espiritu, poporianda kat parangalan manggaman king alang angga. Ngini manalagin tamong mitmong kapanaligan at lugod king iba karing amanong tiro katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami ginuking sablang maruk malugod mong ipagkaloob ing kapayapan king panahon mi. Banking kasawapan ning kekang pakalulo parati king mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kapanaligan king panyatang ng Isu-Kristong kikaming talapangabos. Kaharian, kapangyarihan, at kaharian, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. O Ginoming Jesu-Kristo, bekaring kekang apostol, ing kapayapan nalakon ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. Imo sa magaming kasalanan, nunilawan mo ing kasal pantayan ing kekang iglesia, nung agpangking kaburian mo. Ikang mabiye at maghari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo manatili sa kapilan man ke kayo. At kaya kan tumurin. Kapatid, ipakitangini ing may kakamitong tamo, king kapayapan ng Hesus-Kristo. Peace, kapayapaan. Ang
Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Kapatad, iti ang Ginong Hesus, asasabi kikatamong kayang alagad ngeni, umiko keni at mangan, kingwane ing tinapi at babine kikatamo, mapalad tamong king ing ginu at yuketi. Ginu, Matampang tanggap kaya ka, dapat yakas may nga mano mo, kumayap na. Ika'y pagmamasdan sa
nagili kayo pong makasiklaw. Tatak ning mabiyay Diyos. O kakong Diyos ka kung malugoday pa at tanggapan kayong bipnong lugod at kapasalamatan, hingkaya kang dibinong tatak ning pamamingwa. Hingkaya kang kadyosan, babalot ning katawan ko at kaladwa, manggaman kapilan. Duro ko kung mitnong pakumbabang kapasalamatan, at darawon ko'y matinding lugod at katapatan kaya ka, kakong pakamalan na ipa. Pagparalumpo ko kaya ka, ing palualo mo ko, at ding pakamalan ko, kapamilataning, makapasubaling tatak, apangako ko, ing biya ko, king pamanyuyo kaya ka, manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan na ipa, ibiya mo yung pakalulong mo, kareting masakit na panahon, kaluguran na ipa. Darawon ko kaya kayong katawan, daya, kaladwat, panga Diyos, ning kaya kang lusok, akaluguran na yanak, king pamamayad, para ka rin kasalanan niya to, hampon para king kaligtasan, daring sablang anak mo. Amen. Panalangin para king 2022 pambansa, ampon, pan-local election. Manalangin tamo, banting daratang nga pambansa, ampon, pan-local election, ing tunay magari, yayin kaburyaning Diyos, mamantabi karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, ligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, mamatakot, karahasan ng terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanyuhol, kasakiman, ampon sa buhatan ban makapamiray. Iligtas mo kami, Ginoo. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampon makitid na pandalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran, apa mga mano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensya mi, yaying gawan tunay tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panting kaya kaldan, ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banin dignidad niya tao yaing parating galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banting maluka ampon may na ilaring git maniyo ng mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese king kalikasan eya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning panisan metong yaing mamiedalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod kalupang tao, yung maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo. Pastol ning kaladuang ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika yayin tigkalog mo kaya kami, meto nga panagkat, ban sumuyo ka ring sabla, ampon dagol king kabanalan. Ang tabayanan mo yung politika king bansani. Antimoy pamanantabe mo kaya kami. Manano na sana ng pamanantabe mi king politika para karimbutan tempon kandidato. Mamye parangal king malalagyo mo. At makasaw pa sumulong kami king kabanalan. Manggaman king kapilan. Hanggam alang. Amen. Kapabaluan po. Balang daratangin panahon ng halalan, impisang ban makisan metong yaking mabilog a bansa, ban mapanatilyan ng clean, honest, accurate, meaningful, and peaceful elections. Kapamilataning pamanalangin ng ponding Paris Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV, kambe na po niti, lalapit kami pong pasibay kaya kayo para po king metong a second election, ang makaparikil po ka rin niya riwang gastos na rin kaya katamo pong PPCRV volunteers ning kaya katamong parokya. Makanyan mo naman po para ka rin maninton king karelang present number. Marayari kayo pong mag-message king PPCRV mabalakat Facebook page. O kaya naman po malyari ko mo naman po mag-text so maus ka rin numero marin 0935-406-6286 at 0927-366-442. Takal pong salamat.
Kalakad ta po. Ing Regina Cheli, tumula ka reyna ng banwa, Alleluia. Pulnimiging karapat dapat kang mibait ang tininging kasna, Alleluia. Ipinalangin mo King Diyos, Alleluia. Magsaya ka at tumula o Virgin Maria, Alleluia. manalangin tamo. O Diyos, aking uli ning pangasublinang mi biening ginuming Hesu Kristong anak mo, pigkalob mo pong pipatulan ing mabilog ayato, apasiran mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning biye, alang kapupusan, king kapitan ng Virgin Maria Induna, king uli ng nawang Hesu Kristong ginumi yanasa. Manalangin tamo. Uy paming malugod, baydan ming mitmong ganaka, ingke kang balayan, at kapamilatan dariting misteryo ning Paskwa, idala mo kisana king ligaya ning panyubling miye, itiaduan mi king lagyo ning Ginong Jesus. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo, At kaya kaan tumurin. bisinin ng Diyos, amayo payang tuto, ingib pa ating anak at ing banal a Espiritu. Amen. Kapatad, uminako king tula ning Ginoo. Salamat King Diyos. Mayat abengi po.